If I were you, I won't focus so much on why women do this and why women do that. Okay? You just focus on pursuing your patent purpose. You focus in pursuing the man upstairs even more. Alright, ayon, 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 ayon. We are on. We are on. Yon, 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 yon. Okay. So in this video, we are going to talk to you today about the breakup of Andrea Torres and Derek Ramsey. Okay? If you are a woman watching right now. you may want to consider closing this video because this video is specifically tailored for men. Okay? So, just watch some BTS or some rapper or something. Okay? But in uh, this video po is uh, tailored po for uh, guys. Okay? If you're a man watching right now, stick to the end. Okay? And uh, let's crack into it. Okay? Now, recently po, may nabalita po na naghiwalay na si Derek Ramsey and si Andrea Torres. Okay? Now, A lot of you would ask why? Bakit kaya? Okay, boys, this one is for you. Remember, boys, beauty is attracted to strength. Okay, beauty is attracted to strength. If you have the uh, capacity to continuously provide strength, leadership, guidance, and then discipline, there's a very high chance the woman would stick around. Sayo. Okay, but if a woman says, de ba, halika na maghiwalay na tayo, let's break up. I, this is not working. Uh, I need to find myself. Uh, uh, I need I need some time on my own and stuff. Okay, there's a very high chance that you're not providing enough or demonstrating enough strength. Okay, you're not demonstrating enough strength or masculinity within dun sa re relationship. So as a result, the woman would reject you, dump you, break up with you. Okay, so again, uh, if you are a guy watching right now, you need to continuously provide strength, leadership, guidance, and discipline within the relationship. Technically, po, ah, uh, six things po yon. Okay, we have six things that we need to provide as men. Okay, number one, strength, leadership, guidance, discipline, finances. Pang-anim is tapping into women's emotions. okay, it's supposed to be an up and down, up and down roller coaster of emotions, para spiked up yung relationship. okay, so if a woman says sayo na I wish, I wish you all the best. remember mahal na mahal kita, just like what Andrea Torres said here sa sa report. okay, sinabi niya na uh, she wishes all the best, she wishes uh, Derek Ramsey. okay and Uh, the the family to be well, de ba? Translation nun, I am not attracted enough sa Okay, so women again, mga ano yan sila? Okay, indirect sila mag-message. Okay, hindi nila sa sabi indirectahan sa yon na mm, I'm not interested. I'm um, I'm not. Uh, hindi na ako na arouse sa yon. Mm, ganun yan sila. Okay, hindi nila sasabihin direct because they know. They know how aggressive guys are. Okay, so if you are a guy, I am teaching you womanese right now. Okay, kapag kasi sinabi sa ng babae na na ano yun, sinabi niya dito na to yung part ayon. Okay, nakita ko na. I think sinabi niya na I think you all know how much it meant to me. Sabi ni Andrea. I hope you understand. I will always wish him and his family well. Translation po, I am not attracted sa Derek. Okay. I am not din na ako na arouse sa masculinity mo. I cannot trust your masculinity anymore. Therefore, I would let go of you and I would branch to somewhere else. Okay? Sadly, ganun ang translation nun. Okay? I know Derek Ramsey is a great guy. Make no mistake, I am one of his fans. Okay? But as men, we need to realize this. Now, we need to always be at our prime. Okay, we need to always be at our best. We have the burden of performance to provide. Provide what? Strength, leadership, guidance, discipline, finances, and tapping into women's emotions. If you cannot perfect those six things, there's a high chance that the girl would actually dump you, just like this one. Okay, Derek Ramsey is a great guy. Okay, but I think there are, the details na he needs to work on. Okay, so baka mamaya bigla may mambash or something No, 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 no However, you have to realize na as men, we're not perfect Okay, so may this be a learning lesson to Derek Ramsey And to other guys out there then as well Okay, so uh, again, always demonstrate strength and then leadership Okay, guidance, discipline within the interaction. Okay, not just finances because Derek Ramsey is a very, very successful guy. No argument about that one. Diba? Ang daming uh, commercials, uh, diba? Opportunities, business opportunities and stuff. I mean, look at him. He's, diba? He's the ideal guy. But ba bakit ganon? Bakit ganon na-reject pa rin siya? Maybe, uh, I'm not, I'm not Nostradamus. I'm all, I just observe yung behavior. Maybe, Okay, he lacked projecting strength Diba, um, maybe he treated si Andrea like a second mommy Probably ganyan Okay uh, One of the many rules of uh Of uh, dating beautiful women Not just any kind of women But high caliber beautiful women Just like Andrea One of the many rules is Never treat women like a psychiatrist Or your second mommy Okay, do not share Diba, everything sa kanya Okay Okay women would say sa'yo, di ba, sasabihin nila sa'yo, gusto namin na nagsishare kayo ng mga kung nasan kayo, details nyo, they, they would say those things. But once they received it, hindi na nila alam, ano gagawin ko dito? Women, ang mga babae, they do not know, di ba, ang mga babae, they do not know exactly what they want. That's it. Okay, they don't know exactly what they want. Okay, so ngayon, once na binigay mo yung power mo away, okay, which is, ang mga babae, they were never designed to handle power. There's a very high chance na i-reject -re just like what happened here. Okay? If the man uh, fails to uh, provide or project strength sa relationship, the ability to lead the relationship, o oh, babae ko na bahala mag-lead, mahal, mahal na mahal kita and stuff. Okay? There's a high chance na i -re ka talaga ng girl. Okay? So, if you want a woman to stick sa'yo, always maintain your strength. Okay, I'm not saying na perfect. Of course there will be times na you, you will feel, 'di ba? Na mararamdaman mo na you're not good enough and stuff. Yan mararamdaman mo 'yan. But huwag kang magi stay doon. Okay? You go out there and then you grind, you hustle. But you work hard, okay? Now, men, we have the burden of performance to provide. If you want a woman to be attracted and, and stay within the relationship, 'di ba? If you want femininity, you must be on your masculinity. Always project strength. Always project leadership, guidance, discipline. Okay? Kung mag-asawa kayo, provide finances. Di ba? Diba? Or tapping into her emotions. Hindi yung stable ka lang. Okay? Kailangan dapat may emotional spikes din. Because women are emotional beings. They, they love emotions. Okay? So, you need to provide those things as a man. Ngayon, if you are lacking just one or two dun sa six things na bilanggit ko, eh, there's a very high chance na makikipag-breakup siya sa'yo. Okay, just like what happened here. Okay, so in order for you to avoid that uh, scenario, in the first place, in order in order for you to avoid that, eh, constantly provide leadership, strength, guidance. Okay? And, uh, ang isang babae po, you have to realize then na may tinatawag po na hypergamy. Okay? Ang babae po, di ba, especially pag maganda ang babae, won't let go, di ba, ang tawag, may isa pang ang term doon ay isang monkey branching. Okay? women won't let go of another vine unless they swing into another stronger vine. Okay, they would let go this, the diba, nanggaling sila dito, and then dilipat sa kabila, and then boom, they would let go of the other one. Okay, that's yung the best definition that I can share regarding monkey branching. Okay, uh, a woman won't let go of a, de ba, a man unless na may nakita na siyang iba. Okay, of course, she's not gonna say it na, oh, si ganito yon. Of course, meron at meron yan. Probably non-showbiz guy. If it's a showbiz guy, di mabilis na din malalaman yan. Again, meron pong trait ang ating kababayan to always look for the bigger, better deal. That's hypergamy. Okay, sad po. May mga traits. Yeah, sure, make na mistake. May mga lalaki rin po na hindi marunong mag, di ba? Hindi sila, di ba? Makontento. Hindi marunong makontento. May mga ganyan. Okay, I'm not gonna disqualify that fact. However, If the man, alin ba, boyfriend to girlfriend relationship. If the man is not providing strength, you cannot blame the girl for, de ba, jumping from one vine, swinging from one vine to another vine. That's monkey branching. Because again, ang babae pa may behavior sila ng hypergamy. Okay, they have they have this kind of behavior. That means hypergamy means always looking for the bigger, better deal. That's it. Okay, and this is also in the Bible as well. Okay, one the bugs niya i prove ka. Okay, sige, balik ka sa Book of Genesis. Sa Garden of Eden. And uh kay Eve, 'di ba? Eve, 'di ba? She has received a lot from the man upstairs. As in talagang lahat. Okay? Lahat ng nasa loob ng gar ng garden is talagang sa kanya. Lahat ng makakain, opportunities, 'di ba? The lot. Everything has been given to Eve. But what did Eve do? Naghanap pa siya ng iba. Diba? Kasi ang serpent, nung time na yun, nag-offer ng something else kay Eve. Okay? Sinabi doon na, na bibigyan kita ng knowledge. Dude, you've just received a lot of blessings from the man upstairs. And then, diba, naghanap ka pa ng iba. You, diba, nakinig ka dun sa sa sales talk ng serpent. I mean, that's, that's on the uh, woman's side up until now. Okay? Sadly. Okay, there are guys na hypergamos, but, Uh, mas mataas pa rin ang percentage sa babae. Okay? Especially beautiful women. Okay? So, you have to realize na, hey, you need to be married to your path and purpose before you get married to a girl. Okay? You need to be married to your path and purpose so you don't, di ba, unnecessarily cry or just magdrama sa, sa media and stuff. I mean, good for Derek. Okay, but if you want to maintain a girl, eh you may want to consider projecting strength, demonstrating strength all the time. Okay, kagaya nung sa Garden of Eden, again, you have to realize women are, 'di ba, naturally sila ano eh hypergamous, eh. they always look for the bigger better deal. Okay? Pero mo, 'di ba, sa Garden of Eden, 'di ba, Eve has received a lot of blessings pero naghahanap pa siya ng another knowledge, Diba, ba, na ino-offer sa kanya ng serpent. So, ngayon Look what happened next. We were thrown away from the Garden of Eden because hindi marunong makontento yung babae. Okay? Mas dominant po ang hyper uh, hypergamy trait sa babae kaysa sa lalaki. Okay? I'm not gonna disqualify the fact na ang mga lalaki minsan, di sila marunong makontento. May mga opportunities sometimes na uh, ganyan. Okay? But, mas dominant sa babae. Okay, they are very subtle and discreet about it. Pag binuksan mo yung smartphone nila, okay, makikita mo yan doon eh. Okay, they, have, they always have someone in the wings. Okay, they they always have someone in the in the friend zone, tropa tropa pre vibe. May mga ganyan sila. Eh. Okay, they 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 won't admit it. Okay, pero meron yan sila. Okay, and you have to realize this. Do you think na I get satisfaction sharing this stuff? Of course not. Okay, sadly po, this is the world you're living in. Okay? That's why, if I were you, I won't focus so much on why women do this and why women do that. Okay? You just focus on pursuing your patent purpose. You focus in pursuing the man upstairs even more. Because, to be honest, and dami ko pang pwedeng i-share na uh, traits, negative traits, okay, ng mga kababayan. Sadly, sadly. Okay? So, if I were you, I am going to glorify the man upstairs even more. I am going to pursue my path and purpose even more. Yeah, it's great if you have a, de ba a woman on your side, okay? But, I mean unstable ang babae, eh. okay? They're very they're very unstable. So you have to realize na only the man upstairs can love you, de ba unconditionally. So if I were you, I'm going to honor him with my life okay never really 'di ba completely trust a woman because hey they always look for the bigger better deal they always look for the bigger better deal sure make no mistake there are times na ang lalaki naghahanap pa sila na 'di ba ng mas sexy mas maganda and stuff yeah may, may mga ganyan however once we are married or in a relationship that's it. sentro ka ng mundo namin like like for instance kay Derek Ramsey and kay Andrea Torres ginawa niyang sentro ng mundo yung baes ngayon ang babae ngayon eh, na-appreciate naman niya pero in the long run, hindi niya nagustuhan because women do not exactly know what they want. They would say, gawin niyo kaming center ng mundo niyo pero the moment you do those things, they break up with you. Sadly, sadly. Because women do not know exactly what they want. What they do want is a, is a man who seeks his path and purpose. Okay? Who seeks the man upstairs even more. Okay? And, kumbaga parang saling cat-cat lang siya sa buhay ng lalaki. That's what they crave. Okay? Hindi nila sasabihin na direct na, uy, hindi, gawin mo lang ako extra ng buhay ko. No, hindi. Because, syempre, bida-bida ang mga babae. Eh. Syempre, gusto nila na, oh my God, yung, my man's attention is, is on me. They, they, they crave those attention. Okay? Pero, the moment na you've given away your power and diba, attention, that's the time na medyo naglola ko na siya. May unnecessary testing, then out of nowhere, susungit lang ka, out of nowhere, break up. Just like this one ba diba? Just like the story of Derek Ramsey and uh, Andrea Torres. So, again, boys, be married to your path and purpose. Never ever make women the center of your universe. Okay? Always pursue your path and purpose. Always pursue the man upstairs even more. Because he's the only one who can love you unconditionally. Okay? Won't break up with you kapag ka, ba diba, hindi mo na kaya mag-demonstrate ng strength or ng leadership or ng guidance or ng discipline. Okay so if you're a guy watching right now again and again and again always be on your path and purpose and always seek the man upstairs even more. Okay so if you are a woman I mean I understand na ganyan ang behavior ninyo. Okay it's like the weather. Okay sometimes 'di ba maulan, sometimes mainit pero hey we have to realize that's their nature. If 'di ba sa simula I mean you can feel a little bit of 'di ba magagalit ka, bakit ganyan ang mga babae and stuff but Uh, you have to realize na hey that's their nature that's their nature, ganon talaga. I mean you cannot, boy, diba? you cannot change it. They can suppress it, okay, but they can never change it. They cannot actually remove it, okay. They can suppress it, but they cannot actually, diba, remove it from their lives, okay. So I mean ganon talaga. That's the truth. Na you do uh, have to live, okay. Sadly, sadly, okay. Again. This is a uh, very long nang minutes pa daw 17 okay hope you've learned something new be happy be healthy and most importantly to god be all the glory